Iyain. Loh, Iya. kan selalu bilang iya sama Cuma bos. Yang namanya Bos John Fer dan Opa itu baru saja lewat. Ah, baru saja Jadi lewat. proyeknya sudah tidak ada lagi. Ya sudah, tidak apa-apa, tolong kalau Ketiban jembatan Suramadu. Apa kabar penonton? Masih semangat? Itu dong. Nah, Pokoknya, biar lebih semangat lagi, Raffi. Iya. Sapa dulu dong Luna. Salam hangat terus untuk seluruh keluarga Indonesia. Wah. Yap, Walaupun Iya, sekarang adalah awal bulan Agustus. Nomornya mana? yap, Ya, betul. Ini awal bulan Agustus tanggal 4 hari ini ya. Tanggal Kita 4. tetap harus ceria walaupun kita habis baru gajian, kita harus mempergunakan gaji kita dengan seksama. Wah, gajian. Gajian, Gue Pak. belum. Hah? Belum. Belum. Belum ada yang bayar ke gue. Eh, mana mau ada yang bayar ke lu, lu kerjanya aja gak pernah bener, gak ada yang mau bayar. Lo lihat tuh status Tapera. Apa? Bayar. Tapi- Buat tagihan juga banyak nih. Iya, tapi yang pasti hari ini ya, tadi kita sudah mendengarkan BAG, BAG, sendiri judulnya lagi. Sendiri lagi. Tapi Terkadang tunggu. ya, Kita mau ngobrol dulu sama BAG. BAG, boleh. BAG, Ya, tadi sendiri lagi siapa yang nyiptain? Tuh si kami itu tuh. berdua. Oh, lu pacaran berdua? Ya, enggak. Terkadang ya, terkadang ya. Yang kedua, Single kedua, Apa judulnya? Oh, yang Tak itu. Serendah Yang Kau Kira. Tak Nanti. serendah yang kau kira. Tapi meskipun tadi dibuka dengan lagunya BAG dengan sendiri lagi, kita tetap kalau ada Dahsyat nggak merasa sendiri, Olga, karena dia selalu ditemani. Oh pasti, pasti banget, pasti Ya. banget ya. Tapi aku pengen nanya ini sama BAG. Ada mau bikin sesuatu yang baru, apa gitu yang kita perlu tahu mungkin dari BAG? Apa Di? Gak ada. Ya udahlah. Ya, tapi apapun yang kamu lakukan tetap pertahankan ya. Yap. Ya udah. Mau lagu apa ya kamu ya? Dari tadi mau ini mulu. Kamu mau Sabar lagu apa? atuh bintang tamu ditanya-tanya dulu. Itu buru-buru. Tuh, aku bisa ngeband sama dia, kamu mau nyanyi lagu apa? Apa? Kamu mau nyanyi lagu apa? Kamu pengen banget gue nyanyi? Iya. Paling enak dengerin lu gak baru bangun tidur, det, denger suara lu langsung orang matiin TV lagi maksudnya. Mana buat Sherina? Bener-bener lagunya enak banget ya Luna ya. Ciptaan sendiri kan? Kalau boleh tahu siapa sih cinta Pertama, dan terakhirnya? terakhirnya Sherina. Oh lu kayak permen berdua, blang blang blang. Bukan, gak sengaja terus tipenya sama berdua. Iya makanya gue tadi gue bilang di situ gue nyanyi. Tuh Sherina apa Zebra? Jangan begitu. Olga, Hah? zebra, bukan zebra ya. Lu mah aneh-aneh masa cantik-cantik gini lu bilang zebra, lu gimana sih? Jangan begitu dong. Eh, tapi Kalau sama ngomong-ngomong ya. perempuan cantik itu harus kita Harus Iya, iya, gimana? iya, cewek cantik aja langsung cepet ya. Sherina, Siap, kalau Iya, kalau lagu tadi itu ceritain dong tentang apa? Tentang pengalaman cinta pertama dan terakhir. Wah. Emang itu maksudnya, pengalaman pribadi? maksudnya gimana? Maksudnya gimana? Jelasin. Nggak tahu sih ya udah ngalamin cinta terakhir atau nggak, tapi yang pasti ini lagu cocok banget untuk orang yang lagi mau nikah. Oh. Gimana kita, Pas banget nih sama lagunya Sherina tuh. Berarti ini ya, ini Sherina nyiptain sendiri kan? Mungkin Ya, lagi emang di pengalaman pribadi. Iya, pengalaman pribadi kamu ya. Kamu sudah mendapatkan cinta terakhir, kalau belum aku mau masuk nih. Pusing. Eh, Raffi, jangan suka memberi harapan-harapan palsu. Eh, kalau aku nggak pernah gitu, aku nih orangnya konsekuen dan yakin? confident. Bohong ya? Aku nih konsekuen dan confident banget. ya. Alah, sudah diam kamu. Sudahlah tidak usah dibahas masalah percintaan. Iya. Terkadang rumit buat kita. Wah, iya bagus. Tuh, Luna, Olga, Karena Olga dia nggak pernah ngalamin dia curhat. Emang nggak curhat, makanya lu sampai sekarang nggak pernah dapet cewek rumit hidup lu ya. Emang ditolakin mulu sih. Ya udah. Tapi yang pasti ini gak akan pernah rumit karena kita akan memberikan tips bagaimana menaklukkan bos yang galak. Oke. Jadi coba. kalau misalkan nih penonton di Kayak sini nih. opa ya, opa kan galak tuh ya. Kadang-kadang gue jadi kalau bos ya. Opa Nih. galak ya. Opa Arsono tuh. Ya. Jadi buat siapapun yang punya bos yang galak, Nih, kita tipsnya kasih akan kasih tips tahu nih. ya. Ya kita lihat. Oh Raffi Cita sebagai bos. Eh ya, muka-muka gue muka bos, lu jongos, lu nggak pantas. Gua aja, diam. Diam, diam. Ya udah terserah lo aja, mumpung di sini kan bisa ngayal dia. Bisa ngayal dia bos bekas orang sinting. Ya, tuh sinting kan pakai dasinya aja lebih dari satu. Emang bos, Ini kan- bekas orang sinting beneran. Lu tahu Bukan. kan? Lu ini fashionable namanya, lu gimana sih nggak ngerti. Lu coba, tuh tipsnya apa lagi? Sherina, kamu mau? Nah, jadi lalu nih, Lo jadi kan, Nah, kalau ini, kalau lo jadi- kan bos galak Iya, ceritanya. kalau gue jadi bos, kamu sekretarisnya dong. Iya dong, iya dong. Gimana sih? Kalau Iya. bos kan sama sekretaris. Masa bos Ya udah, sendirian? ceritanya kita karyawan ya. Kan kita agak telat nih ceritanya nih. Jadi ini tips apa nih? Ini Menaklukkan bos galak. Oh iya. Baca skrip nggak sih? Enggak. Tahu. Yuk. Selamat pagi, Bos. Pagi. Bukan berwibawa, jatuhnya bos bengek. Kan emang gitu. Coba Jadi, nggak usah ada Selalu sekretaris. memberikan tampang jadi atau grogi muka gua kalau ada ceria sekretaris. dan senyum ya. Kalau misalkan ketemu bos galak. Kita coba senyum dan ceria. Nih gue turun dari mobil mahal dulu kan. Iya. Iya kan bos begitu. Mobil mahal, tapi atasnya ada sirine. Wing, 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 wing. Jangan begitu dong. Mah, nggak bener. Ya, terserah mau tulisannya ambulan apa mau jenazah. Iya itu dia. Buka. Set. Gua ajudan. Hah? Gua ajudan. Lu jadi ajudan. Jadi lu karyawan cewek semua ya? Iya. Ya nggak mungkin Lu galak bukain lah, pintu, Raffi. Masa lo gue buka pintu. Set. Set. Bos. Pengusaha terasi. Selamat pagi, Bos. Bos, masa udah digoyang-goyang, udah sikat. Malu gitu. Masa begitu sih lo? Oke. Emang nggak Kalau bener. misalkan bos selalu berkata tidak, kita harus selalu berkata ya. Ya, misalnya- Oh ya harus selalu senyum sama bos. Benar. Harus. Kita goda-goda. Bos, bos. Luna, bagaimana pekerjaan yang akan ditransfer kepada PT? PT Angin Ribut. Iya. Sudah ditransfer semua? Ya, Sudah. ya, Nanti siang saya ingin langsung tolong dimeetingkan bersama. Ya, ya. Belum selesai aja udah diiyain. Loh, Iya, kan selalu bilang iya sama Cuma bos. yang namanya bos John Fer dan Opa itu baru saja lewat. Oh, baru saja Jadi lewat. proyeknya sudah tidak ada lagi. Ya sudah tidak apa-apa, tolong kalau Ketibaan di jembatan Suramadu. Ya sudah. Ya udah, Sherina, kira-kira siapa sih yang akan ada sekarang? Nah, kalau gini gua sama Sherina cocok ya, pakai jas dua-duanya ya. Coba. Tuh, weh. Jadi Luna, ya sekedar mengingatkan lagi, sekali lagi buat sahabat-sahabat dahsyat dimanapun berada maupun yang ada di sini ya. Ya. Kalau seandainya punya bos itu tuh harus benar-benar Ya. baik sama bosnya Ya, ya. ya. Kalau bisa, Walaupun ini ya, walaupun kamu yang pak, saya sudah bilang kamu harus dikerjakan dengan baik, Pak. Dasar bodoh, dasar bodoh, bla, bla, bla. Kita terus harus manis. Nggak apa-apa. Iya, Pak. Walaupun kita ada di, wah bodoh kamu ya, babu lo ya. Astagfirullahaladzim. Oh bos sarap itu mah. Kalau gue mundurin diri daripada tersiksa gue kerja. Nah. Nah, kalau bos-bos yang kayak begini lagi sedang marah, nah kita harus begini, kita bawain makanan. Bos, nih makanan bang, ada. Mana nggak ada makanan? Ada bang, nih kucing. Nggak ada. Saya lagi pengen Bawa ini. makanan ke bos, terus harus ramah, ya. Mana? Mana ini kerjaannya kok belum kelar-kelar? Iya harus ramah. Udah bos, udah kelar semua kerjaannya bos, tenang aja, tahu beres. Nah ini bos saya akan kasih nih, kayak bos marah kayak gini, kita harus panggilin penyanyi band biar senang. Ya. Kan? Kamu itu, aku kesal sama kamu. Kenapa kita kayak begitu? Kita Jangan panggil lagi, aja, nih biar tolong bosnya tinggal. senang ya, kita panggil Seventeen. Nggak bisa, saya nggak bisa disogok sama kayak gini-ginian. Saya bawa anak band bos, tapi bukan Peter Pan, nggak apa-apa ya bos. Jangan macam-macam kamu ya. Saya sudah bilang, bos saya itu sukanya memang Peter Pan. Bubar. Bagaimana kan jadinya? Ya udah, sekarang gini, bilang sama tuh band. Gak apa-apa, bos gak dibawain penyanyinya. Iya. Tapi kalau bisa band ini bilang, ah, dong. Najis deh gue dipegang-pegang Allah. Aduh, Raffi. Katanya lelaki hebat, baru didorong aja dikit. Aduh Raffi, kesempatan banget ya nindiin gue. Ya. Kami tepuk tangan dong buat Seventeen. Ya. Luar biasa banget. Seventeen, lama nggak nongol, ada berita terbaru apakah dari Berita terbaru, dia kawin, dia kawin. Hah? Dia mah udah dari kapan ini? Waktu kesini udah kasih tahu. Udah kasih tahu. Langsung berubah lu abis kawin. Ini dia habis kawin tapi Cerah, dia masih goda-godain. Di gosipnya nih ya, dia Ya. dia kawin nih, tapi Jody. dia masih goda-godain aja deh. Oh ya? Oh, Siapa? lu genit tuh, Jod. Lo, lo. Jangan dong, kasihan bini lo. Iya. Lo ngawinin tapi lo begitu. Iya. Ya ampun, Afgan. Suaranya bagus banget. Aduh gila keren banget. Seneng deh, gak nyesel deh Afgan. Tepuk tangan sekali lagi buat Afgan boleh? Alah, Olga. Suara kayak Afgan Noma gampang. Gue juga bisa, lu gak tahu suara gue. Jauh kali, Pi. Jauh, Afgan tuh kalau nyanyi tuh enak. Kalau orang lagi berantem nih cewek sama dia, dia nyanyi sedikit. Mengalihkan duniaku langsung kelepek-kelepek. Gue ini ya. Apa? Gue ini sebenarnya suaranya lebih bagus dari Afgan. Tapi nanti gue lagi nggak ngeluarin suara bagus lu. Nanti gue bakal itunya pas abis lebaran. Abis lebaran? Abis lebaran. Hebat. Abis lebaran ngeluarin lagu, album? Bukan, abis lebaran gue pulang kampung lah. Lucu Raffi, udah mulai lucu. Tapi emang Bertahan. Afgan ini, bagus sih, maksudnya. Ini salah satu sekarang penyanyi solo muda yang gue kagumin itu Afgan, Olga. Oh. Dia ini luar biasa. Iya. Bagus. Afgan apa kabar, Gan? Baik, baik. Sehat, Gan? Sehat, sehat, Mama. Duh, rambutnya berjambul gitu. Bagus. Bagus dong. Eh. Ya. Coba kalau lu lihat, Olga. Lu juga coba ya. Ini Afgan gitu, lu juga. Gua ikutin kayak Afgan, gua jambulin. Tapi nyanyi, diem, diem, diem. Gue nyanyi kayak Afgan. Ini nih. Ini jambulnya aja, Afgan kan jambul. Nah. Kasih maji Gan, suruh nyanyi Gan. Lu nyanyi. Pakai kata, iya bener. Iya. Iya. Bentar, bentar, bentar. Iya, puyeng nih, Min ya? Iya, dia Min. Coba bener. Kita panggilkan Afgan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afgan nggak begitu. Hah? Nyanyi aja langsung. Sadis, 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 sadis. Sungguh kau suami yang kejam. Sadis! Hah? Sadis! Suami kalau giniin istri udah sadis kan? Oh iya bener-bener. Pinter dia, nggak pantas jadi Afgan. Dia nggak pantas dia. Emang Afgan itu tidak ada yang bisa menyamakan dia, Olga nggak bisa. Dia the one and only aja. Tadi ya, dari tadi ya teman-teman di sini cewek-cewek bilang gini, Olga ciumin Afgan dong. Hah? Ada. Apaan Olga sih? Ada. Setiap ke dahsyat ya. Iya, setiap ke dahsyat kalau ada Afgan, Olga udah mau ciumin Afgan.